Жәытәнатә аахыс ҳмилаҭ рырҿиамҭеи рҟазареи ргьамеи рестетикатә ҭахрақәеи аформа ҷыдарақәа цәмырӡкәа традициала еиқәырханы абиԥарақәа инеимда-ааимдо иааргон. Ижәытәӡатәи ауаа рҿы иқәнагылаз абри адунеи аҿы иаарԥшуп ажәытә орнаментқәа. Ирдыруеит инахәаԥшлак абас, ари зтәу амилаҭ изжәытәу атәы аҳәоит иара хаҭала, ицәажәоит иара аорнамент. Урҭ зегьы иахьа ҳкультура зырбеиоу акы акәны иаанхоит, иара ҿион еиуеиԥшым афактқәа рыла. Уи ажәлар ахьынхо аҭыԥ, аԥсабара, агеографиатә ҷыдарақәа, ажәлар рҵасқәеи рқьабзқәеи уҳәа, дара ирышьашәало рдунеихәаԥшышьатә знеирақәеи ахәаахәҭра-культуратә еимадарақәа, анаҩсан адәахьтәи афакторқәа. Аԥсуаа ҭаҳцәа рҿы аԥҳәыс лнапаҟазара акәын аҩныҵҟа зегьы зырҽеиуаз. Аҩны архиарадагьы лара лҭаҳцәа леилаҳәара, акҿыҩра аҟаҵара, абри зегьы лара лнапы иҵылхон. Убри аҟнынтә ахәыҷы аӡӷаб бжьышықәса инаркны убри аус, аԥхьа аԥара, нас аҵәызаҵәыла аԥара, ма аӡахра дазыргон. Еиҳараӡакгьы асырҭахь даннеиуаз, уи хәыҷык иаҳа, нас, иаҳа дызҳаны, нас, дныҟаз акәын. Еиҳараӡакгьы убас ихәыҷқәаз, бжьышықәса зхыҵуаз ирԥон ахәымџьарқәа. Ахәымџьарқәа аҟада ҳәа иҟоуп, ахәымџьар зларԥо, убри иадыртәаланы иддырҵон. Нас ииргон дара асырҭахь. Асырҭа уи атәы анаҳҳәо, иаарԥшуп анеолиттә апериод аҿынтәи иааз акны ишыҟоу. Уи иаҵанакуа аԥсуаа рҿы убас иҟалеит аҭагылазаашьа, иара убрантә иаауа, уаҳа ҷыдарак иҿыцны аелементқәа ацымҵаӡакәан, ишшәытәыз ус иаанхеит. Аԥсуа ԥҳәыс еснагь анапҟазара лылан, дхахон, дықәҵон, дысуан. Ацәа иалхны амаҭәахә ҟалҵон, ауапцәа рапаны ауапа алылхуан, ахылԥа, иара убас ашәақь азы аҭыҳәҭеи ҟалҵон. Аҭаацәара рхы инаркны ршьапаҟынӡа рымаҭәа лнапы иҵылхуан. Сандура раамҭа азыҳәаны аҳәса еиҳарак рызегьы иӡахуан. Напыла идыргьежьуа амашьына хәыҷқәа рыман, мамзаргьы рнапалагьы ианырӡахуаз аан. Дара рхы ус даирбон еиҳарак, ақыҭарақәа рҿы ус акәын. Са сангьы ҳара иаҳҭахыз, иҳагыз зегьы лара лнапаны иҟалҵон ҳанхәыҷыз. Нас ҳара иаҳгәамԥхо ҳалагеит. Уи ауп, уаанӡа дара иҟарҵоз акәын иаҳцәаҳҵоз. Урҭ зегьы зларҩычоз орнамент мотивқәа лассы-лассы иуԥылон амаҭәа аҟны адагьы, аҩны маҭәахә аҿгьы. Еиҳарак ауарҳал, акадыршәыла, ампахьшьы. Хаҭала абри сашьҭахь абра икнаҳауа ауарҳал аҿы абнаҽацәқәа зну ԥшьба, иҟоуп абнаҽацә акы амацара изну. Егьырҭ еиҿаурԥшуазар, иаҳҳәап, аславианцәа, нас урҭ уахәаԥшуазар, ма Украина уахәаԥшуазар, уигьы рымоуп абнаҽацәқәа. Уи еиҳараӡакгьы атәыҩақәа еиҳа изҳаны, еиҳа иҵегьы ирҭбааны аорнамент аҿы иаадырԥшуеит. Уи древо жизни ҳәа, нас уи аԥсҭазаара иадҳәаланы убас иҟоуп. Ҳара ҳҿы еиҿаурԥшуазар убарҭ аелементқәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, егьырҭ амилаҭқәа рҿы, ҳара ҳҿы игәазҭаз, абри ауарҳал аҿы итәоуп рызегьы. Абри иантәоу сара сызҵаахьеит, убри, иаҳҳәап, аԥса аԥстәқәа антәоу, тотемтә ԥстәқәа рымҳәои, убри тотемное животное ҳәа. Убри акы изкуп, абри иаҳа уалацәажәозар, абри абнацәқәа, иара убас иҵегьы иаарԥшу, џьара-џьара ауарҳалқәа рҿы ҳара иаҳбоит сиужетк акны ауп ишаау. Ара уахәаԥшуазаргьы, зны-зынла ус рҳәеит аетнографцәагьы ианахәаԥшуаз, абри иҟазҵоз аԥҳәыс иҟалҵоз асырҭаҿы ма илцәеилахәеит ҳәа ус ргәы иаанагеит. Иубозар, хԥа еиԥшны иҟоуп, рызегьы итәоуп, нас рыхқәа ахырхашьагьы убарҭоуп. Аԥшьбатәи аҿы иубоит акы, атәыҩақәа еиҳа ирҭбааны иҟаҵаны иауп, алахь аҿы еиҳа иаарԥшуп, единорог рҳәоит убриуа, ауарҳал аҿы иаарԥшны иауп. Уигьы даараӡа аинтерес аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ус зегьы амилаҭқәа рҿы иубарҭаӡам. Уа ианылоз асахьақәа изҵахуаз лҭахрақәа инақәыршәаны еиҿкаан. Иҳамоуп иаҳараӡагьы анцәахәқәа ирызку, иаҳҳәап, алышкьынтар изку ауҳал. Уаагьы иӡырган иаарԥшуп убри аныха алышкьынтар изку ауҳал. Иҟоуп иара убас Дионис иеиԥш иҟоу ауҳал, уаагьы иаҳдыруеит аԥсуаа рҿы ажь ааӡареи аҩыҟаҵара изкыз Нар иакәын. Нар уахәаԥшуазаргьы убри ус рҳәоит, џьоукы-џьоукы Дионис иаҳа изааигәоуп ҳәа, ҳахәаԥшуазар уа иаарԥшуп ахаҵа дгыланы, икуп иара афырхы, инапала икны дгылоуп, егьи инапала ажьымжәа кны дгылоуп. Агәҭаны игылоуп аҵла, ажь аӡахәа ақәланы иаауп, аҵаҟа амца еиқәҵаны, нас аԥҳәыс аԥхьатәи аплан аҿы дгылоуп, убри аӡс лыманы дышаауа. Егьи аҩбатәи афигура ҳәа уҳәозар, уа даарԥшуп аԥҳәыс асаана азна ажь лыманы дшаауа. Иарбоуп убри ажьҭаара изызку. Жәытәнатә аахыс ҳмилаҭ иныҟәыргоз анапҟазаратә культура абиԥарала еимырдон. Атәым дгьыл ахь иагаз ҳауаажәлар рыхныҟәгара аус аҿы рнапҟазара рхы иадырхәон, иҟан зхы аланыҟәызгозгьы. Ҳамҩашьо иаҳҳәар ҳалшоит, иахьатәи аамҭазы ҳахәаԥшуазар, ижәытәӡатәиу ҳмилаҭ культура атәым дгьыл аҿы еиҳа еиқәханы ишыҟоу атәы. Иахьа дара иӡырырго рнапкымҭақәа рыла ишьақәдырӷәӷәеит анапҟазаратә культура ҳмилаҭ жәытәнатә аахыс ишазхьаԥшуаз ала. Valla ben özellikle güzel sanatlara meraklıyım. Сара ари сзанааҭ сымам, аха саныхәыҷыз аахыс сҭаацәараҿы сзыниоз усын, анапҟазара злам Ҭырқәтәыла алыԥшаара уадаҩуп, избанзар зегьы иҳалааӡоуп ари акультура. Сара исыцхраауеит знапкымҭа бзиоу сҩызцәа. Абарҭ ижәбо зегьы сҩызцәеи сареи ҳнапы иҵаҳхыз ауп. Сгәалаҟазаара зеиԥшроу анымԥшыр алшом сусумҭа, избанзар иара апроцесс шцо асахьақәагьы анысхәыцуа акәым. Иҟоуп заа сҽазырхианы, ахыԥшыла ҟаҵаны аусура саналагогьы. Ve de sağ olsun herkes. Аԥсуаа рҿы ижәдыруеит еиҳараӡакгьы аныҳәарақәа рҿы ашьтәақәа шыршьуа, иара убас иҟоуп аԥсаатәқәа, аԥстәқәа ирызку аныҳәарақәа. Убрагьы уа иаарԥшны иаауп. Арагьы еиҿаԥшуазар, иаҳҳәап, агеометртә сахьақәа иаҳа арахь иӡырганы ауҳалқәа рышҟа, ма акадыршәылақәа рышҟа, ахырхәақәа рышҟагьы иаҳԥылоит. Ус иугәоуҭозар, Малиа лышәҟәаҿгьы иаарԥшны иҟоуп убри асиужетқәа џьара-џьара акәымкәан, иаҳа иӡырганы абри аџьазтәи аамҭазыҳәангьы, иара асырҭа аамҭазыҳәангьы еилаԥсаны абарҭ аелементқәа шаҳԥыхьашәо, убас ҳҳәар алшоит. Иаҳараӡакгьы иузгәоуҭаратәы иауп, нас, ҳара ҳҿы иаҳааӡаӡом ҳҳәоит, аха ататашьқәа. Ататашь абри аԥсуаа рҿы елемент даараӡа иӡырганы ҳара ақәны иалху акадыршәылақәа рҿы, ахырхәақәа рҿы иаарԥшны иауп. Аԥштәқәа рацәала, хкы рацәала, убас. Убригьы ҳара иаҳтәӡам ҳәа ҳзыҳәаӡом, избанзар ҳара аԥсуаа рҟаҵамҭаҿы убри иаанханы иҟоуп. Ҳаетнографцәа изларҳәо ала, убригьы ататашьқәа иара аҷыда хаҭала иамоуп ҳара асырҭаҿы иҟарҵоз аорнаментқәа. Аԥсуаа ампахьшьыс иҟарҵон ари. Ас иахыршьуан ачарақәа рҿы хԥа-ԥшьба цыра, ас иахыршьуан ачарақәа рҿы ианыҟәаруан. Аха сара уажәы астолқәа шҵас иаасҵеит, ас исырԥшӡарц. Анапусқәа сара санхәыҷыз аахижьҭеи бзиа избоит. Уигьы есымша иацаҳҵоит, нас иааҳҵо ала. Аригьы ашкол санҭаз иаҳҵон. Ҳанхәыҷыз нас арҭ ирызку журналқәа, газеҭқәа ирацәаны иҭыргон. Убарҭ срышьҭан, урҭ рыла исҵон. Аԥсуа ԥҳәыс егьырҭ лхаҭабзиаратә хымҩаԥгашьақәа инарываргыланы, акәымжәи акабеи, ауаҩы ицәамаҭәеи аҩнымаҭәеи реиҿкаара ибзианы илдыруазар акәын. Аԥҳәыс ҳәара аҭыԥҳа ианлышьҭалоз зегьы раԥхьа изызҵаауаз лнапкымҭа акәын. Aile sağ olsun, yani. Ари аус знапы алаку, шамахамзар, бзиа избо, знапкымҭа бзиоу роуп еиҳараҩык. Иҟаҳҵо иарбанызаалак ҳабзиабара, ҳаԥхара, ҳгәыблра адаҳҵоит. Иара санадтәало, схы-сгәы ҭынчны сҟалоит. Иҟалап, иамазар магиак, ҳдацқәа рахь ҳахьазырԥшуа. Ус сгәы иаанагоит. Hanım grubu var. Лҭыԥҳа хаҵа дцаанӡа, аҩнра дцаанӡа, лара илырхион уахь лҭаацәа рышҟа даҽаџьара, нас данцо азыҳәан амаҭәақәа, илшәылҵоз амаҭәақәа рыдагьы илгон аҳамҭақәа шаны арыҭара азыҳәан, ачара аҽны, ауаҭынха арыҭара азыҳәан еиҳараӡакгьы ахәымџьарқәа ргон уа, ара аколлекциаҿы иҳамоуп, ирԥшӡаны ахәымџьарқәа ргон. Иара убас ампахьшьқәа, ампахьшьы рацәала, ааҿык змаз, хҿык, ԥшьҿык змаз, еиҳараӡакгьы ԥшьҿык змаз акәын иргоз, уигьы аҳамҭас ирырҭон. Лара хаҭалагьы аҭаца, абри ампахьшьқәа рышҟа хәыҷык сисыр сҭахуп, избанзар аелементқәа убарҭ иҳамақәа, ааҿык змоу, хҿык змоу, ԥшьҿык змоу, уи аелементқәа џьаргьы иуԥылаӡом абри Аԥсны аԥсуаа рҿы иаанхаз. Иахьа уажәраанӡа ҳмузеи аҿоуп иахаанха, аԥыхьа аҟаҵашьа рдыруан асырҭаҿы, дара аҟазара ду змаз аӡӷабцәа убри асырҭаҿы иҟарҵоз акы акәын иаан. Анапҟазара бзиа злаз аҳәса рҭаацәа рыдагьы руацәагьы рзырӡахуан, иззырӡахуаз ҷыдала ицәа иақәшәартә иура иҭбаара шәаны иҟарҵон. Аҟазара ҷыда злаз аҭыԥҳа ацәамаҭәа арԥшӡаразы аус здылулараны иҟаз орнамент ахсаала ахьы ииалгон, анаҩсан абахьы. Ахәыҷы маҭәа ианырӡахуа, нас абарахь акы аарҭон, ахылԥақәа иааҵаны, иаццаны, урҭгьы, ишԥасҳәари, иқәҵаны иаарҵон, идрыԥшӡон. Уи лнапкымҭа иалҵыз орнамент лара лымала илхәыцуан. Иҟалон аҭыԥаны изызҳауаз шәҭык, ма ҵлак, ԥсаатәк, ԥстәык, мамзаргьы хҭыск еиҭазҳәо сахьак. Схәыҷқәа ианхәыҷыз са иасҵон иршәырҵо, ҵыԥх сыԥҳа дыҩнрахеит, лҭаца маҭәагьы са изӡахит, амаҳәитәгьы са изӡахит, уигьы иҭаххан, аԥсуа маҭәа ирзыӡахит, иаасҵоз иасылшо ала, изгәаԥхо изыҳәан, зегьы иргәаԥхаӡом. Аԥсуа маҭәақәа рзыбӡахыма? Ааи. Бара бымаҳә даԥсуаӡам иахьынӡаздыруа, аха Америкатәиуп уи. Аха бзиа ибоит. Интернет дҭалан аԥсуаа ишаау изакәу еиликаарц иҭахуп, дашьҭоуп. Анапҟаза бзиа, нас, лнапы хьыла илԥсон рҳәон аԥсуаа. Убасҟак аҟаза ду ҳәа иԥхьаӡаз, знапы бзиаз, ахсаалақәа змаз, уи Аԥсны зегьы дырхаҵәон. Убри лҿы аҳәа иҳәаны, нас, ауаҭынхала аҳәара ҟарҵон ахсаалақәа еимырдара азыҳәан. Иахьа Аԥсны, нас, абра ҳанахәаԥшуа, иҳамоу аколлекциаҿы еиԥшу ыҟоуп, иаҳҳәап, Гәдоуҭатәи ауарҳал ма Очамчыра ирԥшааз, иҳарҭаз ауарҳалқәа, асахьақәа иахьеиԥш ыҟоуп. Уи зҳәо, ҳарҭ аимадара, абарҭ ахсаалақәа аимадара ахрыбжьаз азоуп. Ацәамаҭәеи амаҭәахәқәеи рҿы иҷыдатәиз асахьақәа уи зшәызҵоз идунеихәаԥшышьа инақәыршәаны иҟаҵан, еилырганы иубаратәы иҟан иззырӡахуаз ималтә ҭагылазаашьа. Сгәы ишаанаго еиԥш иаасуеит. Аха абри еицызар иҟалома, иҟамлома, уи сызхьаԥшуа аԥсуаа рҽеилаҳәашьа сахәаԥшны, реиҳа ианыҟәырго аԥшқәа игәаҭаны, убас еиласыԥсоуп. Мамзар закон амаӡам, ишысҭаху. Аҩычарақәа ббоит рзегьы рӡаныла иҟаҵоу, аиҳараӡакгьы агәышԥақәа, арԥшӡара азыҳәан. Убас ҳахәаԥшуазар, Инџьы Ҳаным лара илтәоуп, илшәылҵозоуп еиҳара. Хахь аҵкы, ҵҟа аҵкы ақәҵаны, хахь акәын ихақәылҵоз абри акьаҿ. Аформақәа иамоу ариуа Ҭырқәтәылагьы иубарҭоуп ариуа аформақәа, уи аимадара, сгәы иаанагоит, аимадара ыҟан азыҳәан, ари аарԥшуп, иаҳа Восток иаҳа итәны иаауп иаразнакала, иубарҭоуп иаразнакала, аха даараӡа ари агәыр аԥынҵала уҳәар алшоит, иҟаҵоу акоуп, ахьырхәыцла. Сириантәи Маршьан нарҭ аҳцәа рҿынтә иаҳзааргеит арантә иргаз, ахьыла, ахьырхәыцла иқәҵаны иаау акҿыҩра азыҳәан арԥшӡарақәагьы, иара убас аӡаҿы икыддыршәыло акыдыршәыла хәҷы ахьыла иҟаҵаны, ара амузеи аҿгьы иаарԥшны иаауп. Иҟазҵаз лара Рҩҭааԥҳауп. Даараӡа аинтерес ҵаны иаауп, унахәаԥшлакгьы угәы зҳауеит, убри даараӡа, нас, напы ҟаҵамҭоуп, иқәҵаны арахәыц, ахьтәы рахәыцла, ахьтәы рӡныла иҟаҵоу абарҭ акҿыҩра архыҩра азыҳәан, ахырха, иара убас ахчы, ахчқәыршә, ахчы зҭарҵо, убри зегьы еиқәыршәаны иаҳзаарышьҭит. Аҟазацәа рнапы иҵыргоз ацәамаҭәа иҟацаӡа изшәу, ицәа иақәшәо амаӷра ауны, ахәда хагыла аманы, аӡара ҭыҟҟа иҟама ақәҵаны деилфаҷа иныҟәигаратәы иӡахын. Амаҭәа злырхуаз шәага-загас иамаз ара ҳәа изышьҭаз ашәага акәын. Уи амышьхәылҵ инаркны аҭаҷкәым аҟынӡа, ма аӡа иеиҵыху анапаҿы анацәкьыс хәыҷи анацәкьыс дуи рыбжьара. Иара убас асыга иамаз арахәыцқәа рхыԥхьаӡара шаҟа ыҟаз ала ирсуаз аба аҭбаара ршәон. Асыга иҿарҵоз арахәыцқәа ԥшьба бларык ҳәа иԥхьаӡан, 60, 80 блары зырҭоз ыҟан. Убас аԥсуа маҭәа аӡахразы асыгаҿы шаҟа рахәыц ҟаҵатәыз рдыруан. Дарбан аԥсыуазаалак иаԥсуа маҭәа акыр иаԥсан, милаҭ гәадуран, даҽа џьоукы дрыламҩашьо дҟазҵо акы акәны иԥхьаӡан. Аԥсуа имаҭәа иазкны ажәанаак аӡәы иҳәар, ихьымӡӷишьон. Иҟан аамҭақәак зны акәымжәы акалҭ ахҵәара шьоурак еиԥш ианырыԥхьаӡоз. Ҳаамҭазгьы аԥсуа кәымжәы зшәу, аԥсуа хылԥа зху ҳәа ачараҿы иныҳәаҿа шьҭырхуан. Аԥсуа чараҿы есымша аҽырхәмаррақәа ыҟан, ма мардонла аҭаца дахьааз аҩны иҩнашыланы данырбалак, ампахьшьы иаалгаз аҭаца аҽахәда ихыршьуан. Иара убас амыҵәҩцәа ирылҭон, еиҳараӡакгьы, нас, амаҵ зуаз урҭ ишаны ирырҭон. Уажәы, нас, урҭ, ҳарҭ убригьы аҵас иҳамаз иахьа ачарақәа рҿы иаҳԥылаӡом, ампахьшьгьы ус аӡәгьы ирҭо ус иҟаӡам. Иара убасгьы иӡит ҳәа сгәы иаанагоит аԥырҳәқәа, уигьы аҩнынтә, лара дахьбылҵыз аҿынтә иацҵаны, лҭаҳцәа рҿынтә, нас, илыцырҵон аԥырҳәқәа ахкқәа, уаагьы амаҵуҩцәа аҳәсақәа ирырҭара азыҳәан. Уи ушьҭа усҟак иубарҭаӡамызт. Ԥшьҿык змоу ампахьшьы аҭаца данааргоз илхадыршәуан. Уигьы инаиҵухлак иара абри аџьара асахьа аҭан иауп, аха мамоу уи акәӡам, иаҳараӡакгьы амра гылара, амра аҭашәара аазырԥшуа акәын. Лара ианылхадыршәлакгьы илыкәыршаны зегьы дахьчоит ҳәа иԥхьаӡан, аҩсҭаара лхьымԥшра азыҳәан ма иакәым акы лхьымԥшра азыҳәан аҩны дааргаанӡа, хәынла акәымзи аҭаца данааргоз, убри илхадыршәны аҩны днаргон. Уажәы ампахьшьқәа рҿгьы аорнаментқәа даараӡа ирацәаны иауп. Аҩычарақәа рҿы иубарҭоуп шаҟа иԥшӡаны иҟаҵаны иаау, иара аҵыхәқәагьы ҵәызаҵәала иԥаны ишаарҵоз, асырҭаҿы асахьақәа инырҵазгьы. Абри ампахьшьы анааиҵухлак, иубоит асахьақәа рызегьы ахқәа, 18 ҿык змоу аҿы рызегьы асахьақәа хаз-хазы иауп. Ҿык змоу ампахьшьы абра ижәбоит арҟьарсҭа аманы. Уи арҟьарсҭа змоу еиҳараӡакгьы ачарақәа рҿы ауаа, аиҳабцәа, акыр, нас, пату зықәырҵоз, убарҭ инаганы ирырҭон. Зегь раҵкьыс еиҳабыз ихәдаҿы, нас, ихаҵаны игәышԥы зегьы ахныҩон. Аганаҿ итәақәаз рҿы ршьамхы иқәдыршәон. Ирӡахуаз акәамжәы аҿы иуԥыломызт асахьатә қәҵарақәа. Урҭ ус иҟазар, ауаҩы илаԥш ахьақәымшәо аҩныҵҟа иқәырҵон. Изӡахуаз ма лашьа, мамзаргьы бзиа илбоз иакәзар, убри ала лыбзиабара ицзаауеит, ҩныҵҟала дарԥхоит ҳәа иԥхьаӡаны ирҩычон. Уи зызкызгьы ҳаҭыр ду изацын. Аԥсуаа рымаҭәа амилаҭтә формаҿ иареи ашьақәгылареи рҭоурых аҭҵаара аус аҿы аҩыратә ршаҳаҭгақәеи археологиатә, етнографиатә материалқәеи рнаҩсангьы ҳхы иаҳархәоит иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иҳамоу амаҭәарқәа, афотонҵамҭақәа, афрескақәа. Hanım grubu var. Амодель аус адулара имариаӡам. Иара унадаххылангьы иуҵо акы акәӡам. Иаҭахуп аамҭа, ачҳара, иарадагьы уус бзиа иубозароуп. Аус сыцызуа аӡӷабцәагьы убас иазхәыцуеит, ацәыргақәҵақәа ҟаҳҵахьеит ирацәаны. Ҳкультура аӡыргараҿы аус бзиоуп. Араҟа ҳара бзиа иаабо ҳусгьы уи алаҳагӡоит. Сара ҩыџьа аԥацәа сымоуп, Беслани Дариали, амоҭацәагьы ҩыџьа, Риҵеи Ҭлаԥшьи. Агәра згоит аԥхьаҟагьы сызҿу аус гәыгәҭарыжьрым ҳәа, иацырҵап ҳәа. İnşallah onların da ilgileri fazlasıyla gelişir diye düşünüyorum ve umuyorum. Аорнаментқәа алхны даҽаџьара ахархәара арҭоит. Иаҳҳәап, орнаментла нас џьара акы ргылатәума уа, арԥшӡара азыҳәан, адәахьы арԥшӡара азыҳәан, убас ахархәарақәа ахырҭақәа ауп, аха ибзиан акны еизганы ашәҟәык аҿы ианызар, нас абри аԥсуа орнаментқәа ишыртәу ашәҟәаҿы ианылогьы ауп ахархәара ари ихынтәааго, ихы изаҳтәыҵәҟьоу, аҟазшьа ҳара изаҳтәу, убри зегьы ашәҟәыла иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит убри. Иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иҳамоу хымԥада хыԥшыла бзиоуп арҿиара знапы алаку рзы. Нас ҳаԥсуоуп, Ҭырқәтәыла ҳааӡазаргьы, ҳара ҳашхазу ауаагьы еилыркаарц сҭахуп сара. Сара сыззышьҭоу убриоуп, ара сааиз аахижьҭеигьы, ара знгьы ҟасҵоит сара аԥсуаа ажәытәтәи рус. Убригьы ҳара ишаҳтәу адунеи ирдырырц ауп сызҿу. Насгьы ҳара ҳстиль даҽакала иҟоуп. Ауаҩы дарыԥшӡоуп. Аԥара хҭанҵаны италианитәи иаҳцәаҳҵоит, афранцызитәи иаҳцәаҳҵоит. Иԥшааны, аԥара ду ақәҵаны, иааганы, ҳхы иаҳархәоит. Астиль абзиазы ҳауп изтәу. Ҳара иҳамоуп. Ҳа ҳтәгьы ирбарц сҭахуп. Уи азыҳәаны ажәытәтәи акабақәа акәзаат, аиқәақәа акәзаат, ажәытәтәи аныҟәгашьа хәыҷык иуадаҩын. Уи аамҭа азыҳәан имҩасуан, аха иахьа мариала ишныҟәыргаша хәыҷык стильқәа иԥсахны аҿар ишыргәаԥхаша иҟасҵап, убри ауп сызҿу. Иахьа тенденциас иҟоу, уажәы аҿар иаҳа ирласны аорнаментқәа усҟак имодахеит, ахархәара иаҳа иӡырганы иарҭоит интернетла, нас иаарҵоит абри аграфик ҳасабла, ԥштәык ала, ԥштәык ала. Ҳарҭ иҳашьцылеит, ҳара ҳорнаментқәа ԥштәы рацәала иҟоуп, аха аграфик ахь ианиуго ԥштәы заҵәык алоуп ишаарҵо, аха иаҳараӡагьы агеометриатә аформақәа змоу иаҳа иӡырганы аҿар рхы адырхәоит. Убас иахьа уажәы иҿыцны, имоданы иаанхеит, аха уи асахьаҭыхҩцәа ма аинтернет аҿы аус адызло ҳаԥсуа орнаментқәа убра ахархәара рырҭоит. Аамҭақәа ирылҿиааз аԥсуа ҟазацәа рнапкымҭа ҳкультуратә ҭоурых арбеиоит, хәы змам малны еиҵагылоу абиԥара еимырдо акакәны иаанхоит.